Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq-eu gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq-eu gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq-eu gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq-eu gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, iqbax-euq garkawv mae. Tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer coq-ir-euq garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpawf-iq maqya-a. Iqbax mr-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq, shir-eu jeq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, jan-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq, mqmaq maqbyav zarzir saflar yadaef-eu jeq mae. Mqmaq maqbyav zarzir saflar yadaef-eu jeq, Miqyaer nae Yeqsur-anr ghoe-awr aqdui-anr yawf ngaef-aer biflaf-eu lafsawq mae. Daef-eu saflar yanya ni aqdui pyurshuir nae maqyeur nya-a. Armyav-aer bif khawf maqyeur nya-a. Yeqsur-anr khageuf-awr jan-eu tiqjeq nae taef-aer saflar yadaef-eu jeq yanya-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf khageuf nyani Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae yawf ngaef-aer bif-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq iqbax mr-awr iqbax lafkhoer coq-ir-eu mae. Coq-ir-eu teu-aq, coq-ir-eu taef-aer maqngeur-aer, saflar shir-eu mirkhanq-anr ya ir gar keuvni coqkeuv ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq tiqpav na deuq aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, armyof-anr nae daefle-euq mae laer aer-eu mae. Maqngeur-ar, Aqdaq Erbav-anr nae daefle-awr jeuqle uvle-euq taefmae. Aqdaq Erbav aqnyaf jir yaq, Miqyaer nae bae-euq mae. Yawmuiq-aer bidaef bijawr-eu laer Miqyaer noeqtmq-awr tsawrhaqzaq-anr baetaq-euq khawf, tsawrhaqzaq naef-euq dawq-anr narhaq-awr iqbax mr-euq mae. Tsawrhaqzaq heu-aq, tiqjawr sar-iq tiqjawr muiqlar-eu maqngeur-a. Miqyaer yawmuiq-aer bae-euq khawf, iqbax mr-awr coq-ir-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 5, yawhuiq 6 yawnyir 5-anr hawsher. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf maqtsaq maqdawr-eu jeq taef-aer mr-awr, aqmyanluf maqmuiq maqjaq-eu garkawv taef-aer sharnoeq luf gar, Sanqpaq Miqyaer yamawr-awr aer-eu, Ngar mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr maqbae taq-euq lawnmr-aq, ghaqlawr hawr miq-a laer aqyawf yawf noeqpov ler duidui-eu mae. Khoerngae, aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Ngaq nae baetaq-euq tsawrhaqzaq maqaer, jeqzaq deuq maqaer, arjir deuq maqaer, dawqtawvluf lavpiq lavbyov jir ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq nuinoeq-aq, tsawrhaqzaq-anr bae-awr yawmuiq-aer aqyawf-euq dawq-anr narhaq narhaq-aer bijawr-eu laer noeqtmq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf nae noeq-eu maqngeur-eu jeq-aer tsawrhaqzaq naef-euq dawq-anr narhaq-awr pyeuflar-euq mirnae, nuima cawv-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer coq-ir-euq heu-aq, dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a. Aqdir aqmar pyeuflar-euq tsawrhaqzaq-euq zirga janrga garkawv mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawbae-euq gu nae iqbax mr-euq mirnae, khoertaf nar, khardaef kharjawr le-euq tsawrhaqzaq jircuq ni iqbax yaf pyeuf-awr, deuqlar coeqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naeq yawq tiq yav ircuf muiqdui-anr maqaer, ircuf-anr maqaer, dawqpuf nar, aqjox-aer pyeuflar ta. Ircuf dawqtawvluf nerceuvni pyeuf jir-eu lof-aer, Aqdaq nae iqbax mr-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr nyawq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqdaq-euq aryoeq-anr taf-eu mirnae mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 12, yawhuiq 5 yawnyir 12-anr hawsher. Tsawrhaq yawbae ghaq baqdanae mirtsaq khoertav iqbax keuvle-awr, iqbax khoer baqdanae shir-eu jeq keuvle-euq mae. Shir-eu jeq khoer tsawrhaqzaq dawqtawvluf khoertav keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq tiqpav na deuq heulof-aer sharnoeq luf mae. Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer iqbax mr-euq-aq, Aqdaq hawr-eu Erbav ngar. Aerkhawf, ngar maqmr-euq beu, ngar-aq, aqjeq mirnae iqbax ya nga laer sharnoeq luf mae. Aqjeq mirnae nawr ngar maqaer, iqbax ya pyeuflar-eu nga laer aernar, heulof-aer dur mae. Nawr siqkhof-eu aryoeq yurtaq-awr, kaqnaeq-aq, armyav pov-aer kaqpar khawf siqkhof siqle-eu mae. Mardae arsiq maqsiq parle nya-a. Teugar dur mae. Aryoeq Aqdaq-euq aryoeq pyeuf-eu mirnae, tsawrhaqzaq armyav-aer daefle khawf, iqbax yaq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-eu mirnae, heu oeq jeq heu oeq pyawq coeq-eu mae. Tiqjeq tiqpyawq-aq, tsawrhaqzaq nuisar ya-eu nuima hawr-eu laqkhaq caerduq jeq byov-ir coeq-ir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Nyiq pyawq tiqpyawq-aq, tsawrhaqzaq yawkaq yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu tsaqler joerler-eu jeq byov-ir coeq-ir-awr, maqtsaq maqjoerler-eu jeq javlar-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 8, yawhuiq 4 yawnyir 8-anr hawsher. Tsawrhaqzaq-anr saefdanq bae-euq Aqdaq Erbav-euq aqli aqyuif ghaq Gaqirnav laer kur-eu ghaq, aqyawf-euq aqnyir Aqbeqlav-anr saef-euq mae. Daema paw sheuq-awr ir-awr, aqyawf-euq aqnyir-anr saef-euq mae. Smr jeq tiqjeq, smr pyawq tiqpyawq, tsawrhaqzaq iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq-anr coeqler-awr yaghawq ir-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, oeq pyawq tiqpyawq, tsawrhaqzaq hawr-eu boeqboeq luvluv maqtaf maqjoerler nya-aer coeqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq heu iqbax mr-euq maqsiq nya-eu mirnae mr-euq maqngeur-a. Naef Saqdaq maershuir shuirlar-eu gar jan-eu mirnae iqbax mr-eu mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 30, yawhuiq 14 yawnyir 30 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf naeq-aer ngaeqcawq ngaeqcawq-aer jawr-eu aryamq maqpar jav mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-anr uvlanr-eu ghaq oeluf mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, ngaq-anr maqyuif ghaq nya-a laer aer-eu mae. Miqyaer mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu naef Saqdaq-anr yarkhaq darnaeq-eu mirnae, yarkhaq dar-eu hawr-eu yarkhaq ja-eu garkawv, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr yawmuiq-aer maeqnaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq deuq-aq, naef Saqdaq naeq-aer yarkhaq yaja mae. Yawqnan navluf yawqmir navluf aqdui-anr muir-eu mae. Aqdui-aq, aqdir aqmar Miqyaer-euq zaq ma laer aqdui siqnya ma. Teumirnae aqdui-aq, Miqyaer-euq baoq uqmov jawrluf-eu ma. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq-anr uvlanr luf-eu khaq-eu naef Saqdaq-euq baoq uqmov jawrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer tsawrhaqzaq-euq yawmuiq jeq bidov lar-eu laer tser mr-eu mae. Aerkhawf, naef Saqdaq tsawrhaqzaq bi coq-ir bi cawv-ir-eu laer taef-aer pyawq-awr murjur jurluf-eu mae. Naef Saqdaq Erbav-anr aq jov-aer narhaq-eu nga laer aernar, Miqyaer nawnyaf-anr aqdir aqmar yarkmr lafkhoer khar siq-eu arsiq tiqsiq taq pyav jaq laer aertaq lor laer narhaq-eu mae. Erbav aerkhof naeq-eu, Tov-aer maqngeur-a. Yarkmr ghanrcae siq-eu bawr-euq arsiq taq pyav jaq laer aer-eu taefmae-iq, arsiq kharngeur-eu dawqtawvluf laer maqaer-a-eq. Khoerbawr-euq arsiq maqngeur nar, yawqbawr navluf-eu arsiq pyav jaq nya mae-iq. Khoerbawr-euq arsiq-aq, toeq-eu taef-aer khawf taq toeqciv laer aer-eu mae laer aerkhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae tiqjawr, tsawrhaqzaq iqbax mr-euq teu-aq, maqsiq nya-eu mirnae mr-eu maqngeur-a. Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer naef Saqdaq-anr aerkhof naeq nya-eu byacaevni mawrlar-euq mae. Maqya mr-a laer siqnya gar nae naef Saqdaq maershuir-anr maqghaqle-aer tawvle-awr mr-euq mae. Aqdaq Erbav-anr nae teulof-aer mrlef-eu baqdanae, iqnan keuvni tsawrhaqzaq heu-aq, teulof-aer dur-eu mae. Maqya mr-a laer siqnya khawf, nuikhanr jav-eu mirnae, nuikhanr-anr maqghaqler-aer mr-eu mae. Kalizaq geuf-eu ghawqmya ghaq khawf, teu-anr dur-eu mae. Kalizaq deuq-aq, iqbax maqya mr-a laer, saqlaq saqma deuq maeqdui dui khawf, maqsiq nya-eu mirnae mr-eu maqngeur-a. Siqnya khawf, nuikhanr-anr naef Saqdaq murluf-eu mirnae, ghawqmya ghaq iqbax mrluf mae. Aerkhawf, Miqyaer-or, nawr tsawrhaqzaq yawmuiq jeq mr gar tser mrluf mae. Tsawrhaqzaq shiqshaq jir paw geufmawf-eu jeq, myavnuiv mawr-awr geufmawf-eu khawr-eu nuima huiqmawf-eu mirnae iqbax mr-eu mae. Shiqshaq jir paw geufmawf-eu maqaer, myavnuiv mawr-awr geufmawf-eu jeq maqaer, pyurshuir myawqganq baqdanae nuima huiq-eu jeq maqaer, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaqzaq-anr nae dovle-euq mae. Mirtsaq-anr taf-eu yanr hawr-eu mirtsaq-anr taf-eu maerjuir juir-eu jeq-aq, byov-ir luf mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir yadaef taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax-aq, yagaq ngae, mawr ngae, toeqciv ngae, jaqhaw ngae, maqngeur-eu, maqtsaq-eu jeq-anr nuima tsaq ngae, iqbax pyeuflar-eu mae. Yawmuiq jeq mrni siqnya-eu khawf, maqmr-eu tsawrhaq khoerghaq-euq gharduq-aq, iqbax mae. Maqya mr-a laer siqnya gar nae mr-eu khawf, iqbax mae. Aqdui yawmuiq jeq mr gar nae murjur jur-eu jeq-anr yadaq-eu-aq, aqdui-anr bibuq ir-eu garma Miqyaer laeqhmq taq-eu mae. Aqdui murjur jur-eu jeq-anr yadaq-eu-aq, daq haw-euq jeq-anr taef-aer yadaq-eu mae. Miqyaer sarjax yif-euq mirnae, aqdui maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq, aqdui maqya daq ni daq coer or coer gar keuvni taef-aer yadaq-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr murjur jur-eu-aq, arhu hawr-eu iqnan maqbeugar-a. Tiqgar durler mae. Myawflar shuirlar-eu laer lar-eu taefmae. Naef Saqdaq myawflar shuirlar-eu deuq-anr nawmaf ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-euq keuka yadm mae. Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq keuka aqjeq-a. Naef Saqdaq-anr aqjeq nae yadeuv ta. Tsaqler joeler-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr dawr laer daef-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narkhaq geuf-eu jeq pyeuf mae. Aqdui heulof-aer maqjanr nar, naef Saqdaq aqdui-anr ghaqlar taef-a laer, aqdui aqyawf-euq nuinoeq nuidur-anr siqnya ma. Naef Saqdaq miqdzaq dof-eu khaqyuif-eu kavmyaq beuvlaf-euq mae. Khaqyuif-eu yawcawv ghaq pyeuf-eu naef Saqdaq nae beuvlaf-euq kavmyaq, miqdzaq dof-eu kavmyaq-anr lavmiq nyani jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq arnavni doer arnavni dof nga laer hawsher. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 9, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 9 lafkhoer-eu, arhu ba-euq arlawr khoermawr pyeuf-eu naef sanqpaq hawr-eu naef Saqdaq laer kur-eu, Aqda Erbav-anr murya-euq naef Saqdaq teumawr, mirtsaqzaq-anr sheuqbanq-eu byavyanq yanqma pyeuf-eu teumawr, Miqyaer nae mirtsaq khoertav bibiq ka lef-awr, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq dawqtawvluf aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer taeka lef-eu mae. Naef Saqdaq teumawr-aq, arhu nae nymq mr keuvni mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq sheuqmr naeq-eu yawsanr mae. Lanrju khmr-eu lof-aer, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr yawhaiq jeq bimr ni, bitawv lerni, murtawv shuirtawv-eu yawsanr mae. Naef Saqdaq aqyawf-euq nuinoeq bigeuf ni tsawrhaqzaq deuq-anr tanrpaf taq-euq mae. Aerkhawf, nuima-anr noeqlar-awr teuv ngae, teuvlaev dov nya taef-a. Miqyaer aqyawfmaf-anr binoeq par-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr bisiq nya lar gar noeqtmq kharya mae. Teumirnae, naef Saqdaq nae tanrpaf-euq lanrju-anr teuvlaev dov nya mae. Naef Saqdaq arnavni ganr nga laer aernar, yawdoer khawf yawmuiq janrgeuf-eu uqtaf, yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer khawf janrgeuf nya-eu mae. Naef Saqdaq-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq khawf, yawtsaq yawdawr jeq-euq zaqkhav janrgeuf nya mae. Aqdui-euq nuima lafkhoer gaq-anr taq-euq Miqyaer-euq dawqkawq-anr khoeqdov geuf nya mae. Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 1 khawr-eu 8, yawhuiq 13 yawnyir 1 khawr-eu 8-anr keuvni hawsher. Yeqsur heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq ngae, siqyoeq tiqdeuq-aq, garma-anr ga-ir tiqdeuq-aq, aqgan gan ya-anr ga-ir tiqdeuq-aq, khaqlo lo ya-anr ga-ir tiqdeuq-aq, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq mae laer maeqnaeq-eu mae. Garma-anr ga-ir-euq siqyoeq khoernuiv-aq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu khawf, maqnar khaqgeuf-eu uqtaf, yaeqbawq saerlu-aer jandoer-eu deuq mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqgan gan ya-anr ga-ir-euq siqyoeq khoernuiv-aq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu khawf, tsawrhaq heughaq khanqlanr-eu jeq khawr-eu pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu nuima bawle yale ni pov-eu jeq, smrmuiq smrbaw bawle ni pov-eu jeq nae bi uvtaeq taq-awr, khanqlanr-eu mirnae Miqyaer dawqkawq yagaq-eu khawf, maqhuiq maqmanr lar nya-a. Arsiq maqsiq le nya-a. Smr jeq tiqjeq, khaqlo lo yar-anr ga-ir-euq siqyoeq khoer nui-aq, Miqyaer dawqkawq yagaq ngae laqkhaq caertavni khageuf-eu khawf, khoergar nae luvdov-ir nar, byawq-eu lur-eu caer-eu jeq tanqpuq le ngae, nuima yawkawr-aer parpar ir-awr, khoerpaw parcaw tae ghae-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Murjur jur gar yawkawr kawr-aer partawv ler-eu tsawrhaq deuq mae. Oeq jeq tiqjeq, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq khoer nui-aq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae, nuima zifdan ni taq-awr, shaqzanq jeq, guvgav jeq, murjur jur-eu jeq, khaeq-eu khav-eu jeq, arnavni ciqtanq lar khawf, aqyawf nae yagaq anr taq-euq Miqyaer-euq dawqkawq-anr zifdan ni cuvtaeq taq-awr, aqyawf-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq dawqkawq bihuiq bimanr lar-eu gar aermawf mae. Mirtsaq mirmuiq laer aer-eu-aq, nuijan zifdan ni taq-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer, yawmuiq yawshawr lafkhoer, sarjax yif-awr, yawhaiq jeq-anr, muir-eu jeq-anr, murjur jur-eu jeq-anr ghaqler-awr, Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar-euq tsawrhaq khoerghaq mirtsaq mirmuiq pyeuf-eu mae. Uqshoe yagaq dzeur yaq-eu deuq noeqtaq ma laq? Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax lafkhoer coq-ir-euq tsawrhaq mae. Aqsurghaq baqdanae coq-ir-euq ta? Naef Saqdaq murjur jur-eu mirnae coq-ir-eu mae. Teumirnae, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr tiqpawf-iq maqya nya-a. Iqbax mr-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq, shir-eu jeq mae. Maqya mr-a laer siqnya gar nae murjur jur-eu jeq-anr maqghaqler-aer mr-eu baqdanae shir-eu jeq pyeuflar-euq mae. Iqnan jawr-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yamr-eu jeq khawr-eu maqya mr-eu jeq khawf, siqnya gar mr-eu khoer-aq, murjur jur-eu jeq-anr maqghaqler-eu jeq pyeuf mae. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu jeq-anr, Aqda nawr uvlanr gar ngaq lof nya. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr lafsher. Ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu jeq-anr, Aqda nawr uvlanr gar ngaq lof nya. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu jeq-anr, Aqda nawr uvlanr gar ngaq lof nya. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Hawpir gar nga lor.